Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói báin, ar aijja ar beci dhoóñr ar zoruri hóbor ókkol házir ói giyé. Tói báin, hás gorí re hon mamela zeto siriyas mikká ói zaibo hon lager, kiyólla hoilé onora só Donald Trump or toroftún hoilé federa hotá hoiyé. Tói báin, házir onora ziyán post dekór, beci deri nor, post goijjé de Donald Trump or toroftún hoiyé de, hóde Iranor mazé hóde lidar nái. Iranottún, ehón Iranor mazé honó lidar nái, Iran ehón lidar tuwai nofar. Ótolla bóli ítara ehón añárálla hotá hoi nofarer. Házir Iran nozadde kiyólla, ceasefire goríbolla nozadde. Ó Amerikaye Iranor hotá no mane de ótolla bóli. Kintu ehón Donald Trump e ki hoitó de ki sadde, hondilla Iranottún lidar nái. Ótolla bóli Iran hotá hoibolla bóli nuarer. Iran fagol, mane Iranore fagol dhake. Ar bái endilla endilla federa federa mane bout dhoilla hotá ókkol hoiyé e post iyanor mazé. Tói báin, házir aró post iyanor mazé hoiyé de mane Strait of Hormuz ziyan asé iyan hóde fura fura añárar control or mazé, honó ekkán ship añárar ejazot sára Strait of Hormuz ottú zai nofarer. Hon hóde Donald Trump e post onora ziyan dekó iyanor mazé likké diya. Hóde fura fura añárar control or mazé honó ekkán mane ship añárar mane hotá sára zai nofarer. Strait of Hormuz iyan añárar control ot. Endilla hoiyé Iran hóde fagol, Iran hóde lidar tuwai nofarer, lidar no sine, lidar hondilla hoi nofarer. Tóile hóde ítara añárálla hotá hoibolla nuarer. Zetodin foijjonto Iran hóde ki no goríbo, añárar lói deal no goríbo, etodin foijjonto Strait of Hormuz or hóde control or mazé añára raikkum de hoiyé báin. Donald Trump or toroftún post iyanor mazé hoiyé, post iyanor mazé báin fagol dhake. Asóle post iyanor mazé Iranore mane fagol dhake. Tói báin, onora bafo ya. Tói tará jong bon goríbar sar né jong bon goitté? Bilkul no sar báin. Donald Trump de Netanyahu e jong bon goitté bilkul no sar. Kiyólla hoilé, ehón jong bon goillé mottor Donald Trump e ziín zena goijjíl de, giya hoicca haluwa, iínor video hodin ziín baire aiyér, iín nela cúru ói zaibo. Yar bade Netanyahu ze asé, íte jong bon gorédde óile ki óibo hoilé, tar hélaf ziín kes ókkol asé iín baire aibó. Étunor mazé tattú kuçó tuça foribó, tar hélaf kes ókkol giyói, étunor mazé talla sáñs óibo, tattú Prime Minister or ham ot zait fare. Ótolla bóli teyó jong bon gorá no sa, Donald Trump o jong bon gorá no sa, duno zone jong bon gorá no sa báin. Yar agor president ókkol ziín asé, iíne beca beci iínore hamla goríbolla bóli Netanyahu e manaibolla saigge. Kintu manai no fare. Iran mozbut, Iranor uore hamla goríbolla honó Amerikar president razi no, kintu Donald Trump razi óiye de kiyólla? Sirif razi óiye de iínolla bóli. Ítar hodin ziín sóbi ókkol baire, video ókkol baire aiyér, gura gura maiyafuainore zena goijjé de, iínolla bóli de jong ibar cúru goríyore, iínore maincóre foórai félaibolla bóliyore iín gorér de. Tói báin, arekkán sobse dhoóñr hóbor, Iranor ziba parliament speaker asé, onora só ibar torfóttu ki hoiyé, beci deri no óiye hoódde, hoiyé de, ibar torfóttu hoódde, añárar kamiyabi óilde, Allah uggúa, lidar uggúa, dec ekkán, ki hoiyé de, dec ekkán. Añára kamiyab óiyum. Añára kamiyabir rastar mazé así, añára hámaká kamiyab óiyum, en hoiyé de báin. Toi Iranor zodi decor mane Iranian ókkol asé, ar Iranor fura revolution mane ziba gura furan háilla foijjonto mane tarif, nizor decor tarif goijjé, bade hoiyé de lamattú mane Allah uggúa, lidar uggúa, dec ekkán. Toi añára zodi cúndor gorí fakka lain rastar mazé así, así de añára hámaká incállah kamiyab óiyum, en hoiyé de ibar torfóttu hoiyé. Iranor ziba parliament speaker asé, ibar torfóttu hoiyé. Tói báin, hás goríyore ehón ziba cúkkurbar ziba hotá solibo hoiyé ya, buijjó niya? Tói báin, iyar babote honó biccác nái. Donald Trump mukóttu hoiyé de hotá, Irane to saf saf juab di félaiyé. Zetún foijjonto bolok kúllo no, setún foijjonto honó hotá no solibo, buijjó né báin? Tói jong ziba asé, iba keén óit fare? Ehón muúmikká onora report sailé buizí fariba, beci hótornak ar taajub taajub report ókkol asé báin, onora fúni táko. Tói báin, hás gorí Israelor torfóttu Iranore domki diyé. Israelor torfóttu Iranore hondilla domki diyé hoiyé de óile, mane añára Iran loiyóre jong goríbolla bóli toiyar así. Añára sirif Amerikar ejazotolla bóli boi táki de, Amerikaye zodi ejazot de óile añára Iranor uore hamla goríbolla ar Iran loi jong goríbolla bóli toiyar así. Ar Iranor illa sisbis ókkolor uore hamla goríyore Iranore beca beci fissá loi zaibolla bóliyore, fissá loi zaiyum boi, en hoiyóre hoiyé báin. Tói báin, házir en thaimor mazé illa Israelor defense minister illa boyan de dóilla onora bafo sai. In oja ki fare? In óilde Iranor saf banon, Iranor saf banaiyóre abar óde deal goitto saádde. Iranor saf diyóre, pressure banaiyóre deal goríbolla bóli saádde, saf goríbo saádde, Israele domki dibo. Honto Amerikar nizam tákibo, en en gorí goitto saádde, buijjó né? Honó Iran hoódde de, honó hotá nái. Iran to báin honó hoi faro. Irane cúru zendilla hoiyé, ahér zendilla. Ere mazé honó Iranor hotá loijjé de onora nái, onora lok no fai, bilkul lok no fai. Buijjó né? Tóile Irane ziyán hoiyé, kintu Amerikar de Israele 24 gónta misá hotá hoót asé. Buijjó né? Fura ziyán post asé, yíanor mazé Donald Trump e nizor tarif, nizor decor tarif, postor tarif kintu gorát asé, Iranore tobá gorí félai, borbad di félai, Iran leadership hótom gorí félai, on gorí félai, bekkún. Tói báin, report onora ziyán dekóra, ya Israel defense ítara hoódde hondilla hoilé, añára hoódde regime ore change, regime change gorí félai hoódde, mane regime change goríbar hotá soler, bout dhoilla hotá ókkol soler, ziín tará forzonto kamiyabi sáte gorí no fare. Aijjó forzonto galir marat asé tará. Kiyólla mara kéla foré hoilé hótom gorí félaiye híin hoó foré dé. Kiyólla tará íinor uore nam diyóre zeto hámla goijjé, toi íin hótom gorí félaiye híin hoói fara, hoó foribó ítarattú, noóile duniyai hoibó tuáñra to ziín olla goijjó síin gorí no fare híin hoibó. Etolla bóli ítara íin gorí fai ziín hoibó. Toi bái házir arekkán hóbor óilde, illa Amerikaye dawa goijjé dé, hondilla hoilé, añára ziín Strait of Hormuz or mazé Irane giya ókkol bisáide asé, mine bum ókkol bisáide asé doriyar mazé, íinoré añára bilkúl fura fur sáf gorí félaiyi en hoiyóre bái, illa Amerikaye dawa goijjé. Toi bái hás goríyoré, toi Iranor torfóttu yíanor mazé juab diyé dé, Amerikattu, mane Amerikar nevittú eddur himmot nái, eçé Strait of Hormuz or mazé aiyóre gólibólla bóliyóre, insáf goríbolla bóli hoiyóre hoiyé. Toi bái házir satellite ziín asé, uttú satellite dahá za dé, satellite loiyóre endilla Amerikar honó jaáñs endilla Strait of Hormuz or mazé aiyóre mine ókkol sáf goré dé endilla honó jaáñs ókkol dahá no za hoiyóre bái ki goré, endilla hotá ókkol hoiyé. Buijjó né? Toi házir endilla yá bade bái hás goríyoré hotá ziyán viral óiye, Strait of Hormuz or mine bekkún Amerikaye sáf gorí diyé, hotá ziyán viral óiye, hotá ziyán aiccé muúntu yíanoré házir Amerikar Pentagon ziyán asé, jongor ziyán toiyari goré dé Pentagon asé, plan goré dé, kintu bái direct tarár torfóttu hoiyé dé, ziyán Strait of Hormuz or fura fur ziyán mane ki goijjé hoó, mine ore sáf goijjé hoiyóre hóbor soler dé ziyán asé, yían fake hóbor, yían añárar torfóttu hoiyé dé noó, en hoiyóre Amerikar torfóttu házir nize baze yían hotá yíanoré inkar goijjé. Hoilé Amerikaye hoiyé hoiyóre hotá yían agagura viral óiye, yá bade amar tará nize baze inkar goijjé dé hondilla hoilé, mane hotá ziyán hoiyé yían añárar torfóttu hoiyé dé noó, yían fake hóbor, en hoiyóre hoiyé dé mun mar buzá za dé. Strait of Hormuz or mazé Irane mine ókkol boá gorá ín borabor zaga borabor cúndor asé, yían dahá za. Toi bái házir arekkán hóbor óilde, endilla Arob decor fañssán foijjonto Arob decor hélaf Iranor zibá envoy asé UN or mazé íbaye, UN or mazé file foóñsaiye, mane tarár hélaf complain goijjé. Fañssán foijjonto Arob decor hélaf Irane complain goijjé dé, uzon kiyólla complain goijjé dé hoilé, endilla Amerikare endilla mane ki goríbolla bóli, estemal goríbolla bóliyóre, Amerikaye añárar hélaf, añárar decor uore hámla goríbolla bóliyóre, Arob dece endilla zagare estemal goittó diyé hoiyóre, endilla Arob decor hélaf UN or envoy zibá asé Iranor, íbaye UN or mazé fañssán Arob decolla bóli complain ki goijjé, mane foóñsaiye, complain goijjé. Toi bái házir arekkán hóbor óilde, bái beci zoruri ar dhoóñr dhoóñr alak alak zagar hóbor ókkol asé, añára ín explain goijjum ai. Gazar babote házir gorí, West Bengal babote, Israel babote asé. Toi házir añára foila cúrute report arekkán yián aiccé, yián soiya. Toi bái házir gorí yián mazé hoódde, mane uggwá reporter fusár goijjé dé, zibá añára uggwá muúntu dekáibo de Raza. Raza Shah Pahlavi hoiyóre tar nam eri, mane Raza. Toi bái itte elli ba har fua hoi faro né. 1979 mazé zette Iranor mazé Islamic Revolution no óibar agottú uggwá zibá baccá accíl, buijjó né, Arob dec, Amerika de Israelor fundaigiri bútore ítar fua, íte to mori giyé, ítar fua ibá. Ede Jarmanir ze rajdhani asé, yíanor mazé uggwá mane tará uggwá boithok boiccé, boithok yíanor mazé reporter fusár goijjé de ítattú. Toi tuáñre beci maincé hoó de, mane beca beci maincé hoó de, tuñí uggwá Israelolla bóli jasusi goró dilla manúic, mane Israelor essence en hoiyóre hoiyé. Te oinno en hoiyóre íbar torfóttu fusár goijjé, íbaye juab diyé de bilkúl noó, añí Israelor honó jasus noó, íbar torfóttu hoiyé de. Te añí kintu Yuhudire de ar Israelore de ar Yuhudire mane añí ki gorí, Yuhudi de Israel añár fúañijja en hoiyóre hoiyé. Kintu añí honó Israelor honó ki noó, jasus noó, agent noó. Kintu añí Yuhudire de ar endilla Jewish mane Yuhudire de añí Israelore, Israelore de Yuhudi añár fúañijja. Tará añár friends, tarare añí muhábbot gorí, en hoiyóre bái ítar torfóttu juab diyé. Íta de ítara Arob decor unot duli dibo diyé. Ítara goilto no de. Kintu bái onora sóiya bade. Toi bái házir boithok íba gorí ar neliyar ajar goi thaimor mazé video de viral ói giyé fura duniyar mazé. Toi bái ítar fisottún bodyguard asé, bodyguard tákile de ítar fis dhákottún endilla lal hoiyé rong, lal rong endilla kutta, mane lal rong mari diye bái fit sai ítar. Añí video añí nizor sugé dekí video guna endilla bodyguard e gíri dóijje. Yá aiyé de thaimor mazé, duror mazé ekzon fisóttu aiyóre ítar fit dhákottú ki mari diye bái, lal rong mari di félaiye ítare, buijjó né? Toi ítara honó, ítara óilde beci faltu manúic, buijjó né? Ítara óilde Iranor rejim zibá asé, íbar hélaf manúic ókkol nelibálla hoó de, Israel de Amerika zendilla hoó, endilla hoó de diya, ítara óilde endilla uggwá manúic. Tói házir arekkán hóbor óilde onora hoi faro FIFA World Cup. Zibá World Cup asé, ibá 4 bosór bade ebbar ebbar kéla de. 2022 or mazé Kotorot kéla, onora hoi faro. Yá 2026 or mazé zibá Amerikar mazé Mexico mazé lagói diye kéla. Tói házir Amerikar torfóttu hoódde ehón Iran báiyain World Cup kélaibálla bóliyore mane redi óiye, kamiyabir sáte World Cup kélai fare de dilla bemma uiththé mottor. Ehón báiyain Amerikar torfóttu zibá FIFA World Cup or ki asé, group asé, ítarare hoódde Iranoré, mane Iranoré FIFA club ttu nelai di félaiyóre, World Cup kélai no fare fán gorí Iranoré nelai diyóre, Italy ziyán dec asé, yíanoré golaibálla hoór bái. Házir Italy ziyán dec asé, yían eddur tobka no zade kélaiyóre uçí no fare, buijjó niya? Mane World Cup kélai fare de eddur tobka uçí no fare, kintu no failleyó Iran uçí faijje de yíanolla bóli Iranoré nelai di félaiyóre Italyre golaibálla bóli Donald Trump or torfóttu házir Amerikar torfóttu hoór. Tói onora só keén gundagiri soler international level or uore dó. Tói iín ki tar badda na giya né? Kintu Amerikaye beca beci saf diyó no faribó, endilla bilkul no faribó, kiyólla hoilé iín kéla, endilla kanun mutabek no fare bilkul. Endilla honó politician or power or duara ekkán decor ekkán team ziyán kamiyabir sáte dur óiye, World Cup kélai fare de dur foijjonto foóñiccé de mehénnot goríyore, endilla ekkán team ore ete Donald Trump or hotá loi honó nelai di no faribó. Kintu Donald Trump or torfóttu Italyre loito hoór, Iranore nelai diyóre. Kiyólla ítara zong soler, ehón maramari soler de ítalla bóli guccá goríyore mane gundagiri dahá dua duniyar uore. Daháile báiyain FIFA torfóttu honó juab no diye yíanor babute. Te arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, házir báiyain Folostinor ziyán West Bank elaka asé, ére Nebules sori za town asé, Nebules elakar mazé endilla Israelor torfóttu endilla raid gorédde thaimor mazé guli ókkol fire goijjé Folostinor mane town or mazé guliyóre raid goijjé. Ére guli ókkol óilo fadare guli ókkol solaiye. Te guli foronor duara uggúa Folostini gura mane fua mara giyé hoi hoi bái. Farar mazé guli bái raid goillé andadún guli solailé hámaká gattú furibó, gulir gulai ki gura fuaindór gat zaiyóre foror goi hoilé ki giyói zaibo né? No. Toi ziyánor zoriya uggúa gura fua mara giyé. Lagatar mazé bái endilla West Bank or mazé soler, Gazar mazé zehetu hamla gora already Israel torfóttu barái di félaibo. Tobe házir ere barái di félaiye. Yá bade bái onora só arekkán report or mazé hoódde uggúa journalist maiyafua Lebanon or ere kule ibare Israel torfóttu hamla gorí mari félaiye maiyafua ibare. Toi endilla buzá zadde Israel Lebanon or mazé West Bank ot Gazat tin mikká hamla gorí de saf gorí buzá. Tobe házir arekkán hóbor óilde zibá Finland or president asé, ítar torfóttu hoiyé de añára sóiyi time or uore, mane sóiyi time aiyé de óile sóiyi time or uore añára mane Finland e endilla Folostinor dec hísabe mani loiyum engori hoiyé. Sóiyi time ailé, hoto sóiyi time aibó de hono. Folostinor manúic bekkún hótom ói zaile toi Folostin hoó de dec manibo de hono. Toi en duniyar mazé beca beci dec ókkol asé endilla Folostinor dec no mane de. Kintu Israelor dec no mane de endilla kessú musolman dec asé de, fura duniyar bekkún dec mane. Tobe házir arekkán hóbor óilde Hizbullah group zibá asé, íbar Hizbullah group or zin lawmaker asé, íbar torfóttu hoiyé de endilla Israel loi Lebanon loi direct zibá hotá hoódde asé. Toi yían ekkán beci dhoóñr golti. Hizbullah group loi Israel loi zin hotá hoódde asé, mane hoódde, sorry, Hizbullah group loi no, Lebanon loi Israel loi direct hotá hoó, yían óilde beca beci dhoóñr ekkán añárar golti. Israel loi hotá hoó kiyólla hoilé bái onora yían bos íbar torfóttu dur hoiyé de. Toi íbar torfóttu endilla kiyólla hoiyé hoilé bái, kiyólla hoito fare na. Israel zodi onora só lagatar hamla gorát táke de óile, Israel hoódde añára kobza gorát tákim, hamla gorát tákim, tin din loi ar ki direct hotá hoiyóre ceasefire gorí hono faida asé? Hono faida nai. Toi tolla buli hoódde yían añárar dhoóñr golti, añára ziyán gorír yían. Toi endilla Israel zodi kobza gorá bondo gorí de óile, hamla gorá bondo gorí de óile, toi ar hotá hoi faida ki? Yían añárar bout dhoóñr golti. Toi ibá kiyólla só yá. Israel edde Amerikar ekkán plan or hotá hoi añí onorare. Israel edde Amerikaye ki goré hoilé, hono ekkán zagar mazé ceasefire gorí féle Amerikaye, kintu Israel hamla gorát táke. Ki ar ze zaga loi ceasefire gorí félaiye, ei zaga yían wapes hamla no goré, kintu Israel gorát táke. Onora endilla Gazar mazé yó deikkó, Lebanon or mazé yó deikkó. Bilkul onora saf hoidde. 1 bosór foijjonto Hizbullah group zibá asé, íbaye eggúa dua missile, eggúa dua gulir gula Israelor ekule no mare bái, ceasefire bade. Yar eggúa zibá ceasefire goijjé, íbar mazé Israel loi Hizbullah group loi ceasefire óiye de. Ceasefire ói bade Hizbullah group zibá asé, íbaye 1 bosór foijjonto kessú no goré bái Israelor. no goríleyo Israele 10,000 bar foijjonto hamla goijjé ek bosóror bútore. 10,000 bar foijjonto bái hoçé Lebnanor mazé hamla goijjé de hone Israele bái ceasefire gorí baade yó. Te onora báfa sai, Israele bái ceasefire mainné de hono zagar mazé nái. Toi fura duniyai muúntu ceasefire goré, Hizbullah gurube bái fura duniyaré izzot goríyore, ziín ceasefire goráiye de asé, ítararé izzot gorí hamla no goré, kintu Israel lagatar gorát asé. Kiyólla Israelor asól moksód hon ceasefire gorá. Ceasefire goré fán gorí Amerika zaiyóre ítarar dec uánoré nizam maraiyóre ne, engori sibi dóri niye ceasefire goijjé dóri ne, hamla no gorí Israel háre, ebong kintu Israele goré dóile yíanor mazé no mate. Ítarar plan ibá. Kintu ítara ceasefire follow bilkul no goré. Ítalla Irane beci cúndor gorí Amerika de Israeloré sinno. Buzó, onora dekór. Ende ceasefire goijjé, ora hoito bolok lagai diyé. Hizbullah gurubor uore hamla no goríbar mana goijjé, Lebnanor uore hamla ba Lebnanor hamla gorá cúru. Aijjó foijjonto hamla gorát asé. Uore ceasefire hotá solé. Buzó né? Fura fur kaháni onora buza foribó. Israelor asól moksód bái, asól moksód kobza gorá de, borbad di félaiya, musolman ókkolore hótom gorá. Buzó né? Kobza gorá, Great Israel bana. Asól moksód ítara yían loire, niyot yían loire haz gorér de. Ítarare rukin farer dilla bilkul dehá no zar. Kiyólla rukó yían nái. Rukó yían nái. Rukó yían zibá onora dekór Iran. E íbaré yó aijja fura duniyair kafer dec ókkole to luksan goittó saár de saár. Musolman dec uddúa kafer ókkolore saár der. E Iranore borbad di félaibolla buli. Onora hoi faro Iran céc mani e Middle East or mazé Israele, Great Israel banaité. Saudi Arabore eddúa kobza gorí, Egypt ore kobza gorí, ontu Lebanon guñçare kobza gorí, Siriare kobza gorí, Irakore kobza gorí, ontu Kuwait foijjonto guñça elaka yían óile milaiyóre Great Israel banai de. Yíanore bái 2 macor bútore banai félaibo Israel. 2 mac, 2 mac. Yó óile ora hoito Hizbullah gurub holla buli kobza barai no farer Lebanonor mazé hamla gorer dua. Kintu kobza barar bái. Ek bosóror mazé bái ek bac barai farer de mesal ottu uggúa onora mesal di kiyólla Hizbullah gurub loi jong soler de tolla buli. Hizbullah gurub mumkin zaite no der dua. As to zar theli theli zar, kintu mojburi gorí zar dua. Kintu Hizbullah gurub fura fur kucíc gorer. Bout bar to kobza goijjé zagattú hamla gorí theli nelai diyé de asé Hizbullah gurub. Toi Siriyat ma saile Hizbullah, Iran loi taallukat gorí dilla gurub ókkol asé, zinor zoriya eriya hárai no farer, Irakor mazé hárai no farer, ó ki no? Ora to aijjó foijjonto Gaza, fura Folostinore to kobza gorí no farer de, Hamasore mozbut goijjé Irane, hé? Ziyán ziyán asé Folostinore cúndor gorí kobza gorí no fare. Te onora báfo sai, Iran céc mani gurub inore hátiyar diya, thiañ foicá loi modot gorá, gurub inor ze membar ókkol asé, Hamas or hát ók, yatoba Hizbullah gurub ók, toba ítarar hána fina hátiyaror hotá félo. Ettór gurub inore onora hoi faron, ítarar uggúa thiañ foicá diya no foribó, ítarar uggúa thiañ diya no foribó, ítarar uggúa endilla ham gorí faribó, ítarar gór bari foin foin nái, ítarattú uggúa gór bari sola foribó dóile, te ítarar uggúa beton to hámaká diya foribó, te beton ibá hone der, Irane der, hátiyar, beton, uniform, hár ekkán sis Iranor torfóttu soler. Te onora báfo sai, etolla Israele saádde Iran toba gorí félai farer, Iranore toba gorí félai farer dóile, zin elakar mazé gurub ókkol asé, ín ekkore céc. Etolla Israele Iranore toba goittó saádde bái. Kintu Iranor uore beca beci mozlum ókkolor dua asé bái. Kiyólla dua asé de onora báfo naiya. Hizbullah gurub, Hamas, ar zinor zoriya aijja musolmanor ekkán aijjó foijjonto takot dehá zar. Hé, tolla buli mozlum ókkolor beca beci dua asé. Hizbullah gurubor uore, Hamasor uore, sirif tarár uore no. Honó uggúa maincé Hamasolla dua gorer dóile, Hizbullah gurubolla dua gorer dóile, gurub inolla dua gorer dóile, hámaká to endilla Iran foijjonto foóñsibó goi dua iín. Toi bái házir arekkán hóbor óilde West Bankor mazé ziín kobza gorér Israel, ílla kobza gorér de yíanolla buli re Fransor torfóttu hoiyé de Europe beci deri no óite Israelor uore sanction lagait fare, bolok lagait fare. Kiyólla buli en hoilé Israele West Bankor mazé kobza gorér de yíanolla buli re en hoiyé bái Fransor torfóttu hoiyé. Házir Fransor ze president asé íbar torfóttu hoiyé de. Buzó né? Toi bái házire Europe decor de ar házir Amerika. Ítara duniyair mazé zongore baráiye de asé de, homaiyé de nái. Onora só riportor mazé, endilla Europe, endilla aró 90 billion foijjonto. Hó tiya? 90 billion Europe tiya. Endilla 105 billion, million no bái, billion, billion. Edún tiya.